Ezwacuhu ummahatul müminin. Pîrekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyê mümina. Diyê Müslüman. Kanet Xedice bintu Xuweylid el-Qurşiye. Hazreti Xedice qîza Xuweylid a Qureyşî el-Esediye qebîla wê radiyallahu anha ula ezwacin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Ula ye li vir. Were ewilê ezwac be. Bije ewla çêtirê wan. Li vir bê a ewil bû. A ewil. Wê manê ne were. Tezeweceha sallallahu aleyhi ve sellem pê ra zewicî qeble nübuwetî berî bibe pêxember. Welaha erbeûne seneten 40 salî bû Hezretî Xedîce. Ve matet qeble hîcretî bi thelâthi sînîn berî hîcretê bi sê sala jî wefat kir. Belkî Resulullah wefat bike yani berî hîcret bike bi sê sala. Tamam yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 53 salî bû. Wê çaxê ew bûbû çiqa? 25 li wir yani 40 Hasta piçek bû pêxember 40 salî bû pêxember. Mezin bûye demek Hazreti Xedice. 40 sal li wir wextê bikeve pal 25 15 li wir 40 erê pê 40 de bû pêxember. Ket ser 40 55 û Resulullah piştî bû pêxember 13 sal li me mayê bîne were 53 salî bê çi ew ê. Yani demek ki li wir 15 şêst ser şêstî ra bê. 65 heft wana bî. Tamam. Ve matet qeble hicre bi thelâthi sinin berî hicretê bi sê sala wefat kir ve cemî ewladî sallallahu aleyhi ve sellem minha tamamê Resulullah pêxemberê me ji Hezretî Xedîce ne. Tamam. Xeyrî Seyyidina İbrahim xeynî Hezretî İbrahim. Tamam. Ew ji Meryet Qibtiye ye. ثم تزوج بعد موتها بأيام piştî wefata Xedîce bi çend roya zewiciye Sudete binte Zim'e el-Qurşiye. Sude ra zewce Sewde. ثم تزوج بعد عائشة بشرط حضرت عائشة الصديقة بنت الصديق قيزة أبو بكر الصديق وهي أفقه نساء الأمة وأعلمهن. أن فقيه وأن عالم مش الرسول صلى الله عليه وسلم. sonra عمري خوب يا زوجي شيء مسألة إسلامي داش بلا ربي نقيق طالب شويتين. ثم تزوج حفصة بنت عمر الخطاب رضي الله عنه حفصة زوجها قيزة حضرت عمر. ثم تزوج زينب بنت خزيمة وتوفيت عنده بعد شهرين. اسمها باي وفات كتير. ثم تزوج أم سلمة هند بنت أبي أمية القرشية المخزومية بيارة زوجها وهي آخر نساء موتا. أنا أنصر وفاتك أم سلمة. ثم تزوج زينب بنت جحش وهي ابنة عمته أميمة خزا متكاوي أميمة. وتزوج جويرية بنت الحارث بن أبي ضرار المصطلقية مصطلق بني مصطلق قبيلة وانبو جويرية. ثم أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان أبو سفيان بن حرب لقاوي قزاوية. ثم صفية بنت حيي بن أخطب سيدي بن نضر المزنية يهوديابو يهودي مسلم بسبب ذلك. ثم ميمونة بنت الحارث الهلالية ميمونة زوجي وهي آخر من تزوج بها عن أسهم بلا زوجة ميمونة. وتوفي صلى الله عليه وسلم عن تسع زوجات. رسول وفات كده نبي لك يهب. وهن من ذكرنا ظنف مجو أو خير خديجة وزينب بنت خزيمة فقد توفيتا في حياتي توفيتا في حياتي. تمام. وفات كنت حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. بو وتوفي عن سليلتين الرسول صلى الله عليه وسلم وفات كر جد جارية. جارية وجهة ماريا بنت شمعون القبطية المصرية أو حضرت إبراهيم جيبو. أهداها إليه المقوقس عظيم مصر مقوقس جهة هدية المازية مصري وأم ولده إبراهيم عليه السلام. ديا زاروكي إبراهيم. وريحانة بنت زيد بن بني نضير أو ريحانة هبوش بني نضير أسلمت مسلمة فاعتقها وأزاد قسمة تزوج بلا زوج. أولاده صلى الله عليه وسلم صار كيف صلى الله عليه وسلم. ولدت له خديجة القاسم خديجة القاسم يعني وبي كان ابن ذات أبو القاسم كنيا رسول بويه. ومات الطفل زاركتي وفات. ثم زينب آني. ثم رقية وأم كلثوم وفاطمة وعبد الله والطيب والطاهر لقبان له. يعني أساس جي لاوكا قاسم هي وعبد الله هي نوري قاسم وعبد الله نباش خانه وإبراهيم هي نوري وإبراهيم شو ذات المريض القبطية أو يوص أو بن طيب وطاهر بلقب عبد الله يعني سي لاوكن. Wa ulay kullu min Xedîce radiyallahu anha tev ji Xedîce ne we Fatîme ehebu benatî îleyhî enê yek ji wan hez kir Fatîme bû we we uxbîre ya da we exbere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xeber da bi enna seyyidetu nisai ehlil cennet got mezina pîrekê ehlê cennetê ye. We tezewec Elî bin Ebî Talib we tezewec Elî bin Ebî Talib Hezretî Fatîme bi wî re zewcî. İbn Emî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem apê Resulullah feweledet tew Hesenen û Huseynen Hezretî Elî re Hesen û Huseyn anî we fîhî ma qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah heqê wan de gotiye El Hesen wel Huseyn Seyîda şebabî ehlî cenne got ne gotiye Hesen û Huseyn mezinê gêncê ehlê cennetê ne. Zan bu gencî tewfat kin, gencî tewfat kin zaten. Were tew Mariyetul Qibtiye İbrahim. Mariyetul Qibtiye jî İbrahim jê re anî ve tufiye fetufiye ve qed mele el mehd. Yani at dergûşê tijet kir yanî kî mezûn bûbû. Wefat kir. Ve qed qala sasahîne tufiye Resulullah dibêje wextê ku wefat kir bê tedme'ul eyn çav stêrk dike ve yehzenul qelb qelb hezîn dibe wela neqûlu ma yusxitu Reb tiştê ku Rebbê me aciz dike em nabêjin. Ve înna ya İbrahim lemehzûnûn ya İbrahim em mehzûnûn ne mehzûn ne mehzûnûn yanî şas kiriye. Em ya İbrahim em mehzûn in. Ancak tiştê ku Rebbê me tiştê Xuda bide wa kêfa xwe kînga vedibe. El exlaq we şemail exlaqê Resulullah û şemailî wesfê wî. Wesefehu Elî bin Ebî Talib radiyallahu anhu min a'rafin nasi bihî. Wesfê wî kiriye Hezretî Elî ku ji en ê ku însana pê însana en ê ku wî nas dike ji însana ye. Ve min a'rafin nasi û ekterîm îşreten lehu en ê pê re tabî rûniştiye. Û ekterîm el wesfî wel beyan û en ê jî beyana Hezretî Elî jî xweş e belaxeta wî jî xweş e en ê ku pir kare bêje. Feqale gotiye lem yekun fahişe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa fahiş nibû. Yani gotinê wî, kirinê wî çiye wa wa çirkîn nibû. Tamam. Û mütefehişe mütefehişî yani xwe tekellufî jî nedikir pê. Yani ana ku mesela fahiştî ew e ku ewa merva da hebe, exlaqê merva da ji xwe hebe. Mütefehiş tune be jî mercana bixwaze zor bide xwe çêke. Ez bavê tefeheşe, bavê tefeulê ji vir ji bo ew ê, ji bo tekellufê ye. Ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem exlaqê wî de ji tune bû û ew tekellufekî were jî nedikir. Wela sexaben fil eswaq û qêrîn mêrî nedikir sûka da. Dengê wa bilind gazî nedikir. Wela yeczî es-seyyete bi-seyye mesel qarşî nebaşî bi nebaşî nedikir. Welakin ye'fu ve yasfih. Pirê wek cara efû dikir û dev jê berdida. Newerê. Ma darebe biyedî şeyen qetu. Destê xwe tişkî nexistiye. İlla en mücahide fî sebîl ancak ku cihad kiribe. Wela darebe xadîme pîrek nexistiye, xizmetçiyê xwe nexistiye wela îmraten pîreka nexistiye. Ma reeytehu muntasiren ya ma reeytuhu dibêje muntasiren min mezlemetin zalemaha qet. Min dibê min ma reeytuhu muntasiren min mezlemetin zalemaha. Ma lem yuntek meharimillah. Beşi. Muntakime. Muntas yani intikam netsen. Min mazlamet yani zulime biha. Tamam. Evet. Bu zulime ha gotiye. Muzlimetin zalim zalim. Zalama ha yazkı. Esad hakkı yani zulime biha. Yani tiştekî ku hatibe serî wî zulmekî întiqama wê nesendiye. Evet. Ma lem yuntek min harimillahi teala şeyen. Heta ku ew ê Xweda yani meharimê Xweda neynî ew kirin. Neynî hetkandin. Yani tişê heram tişê Xweda heram kirin neyê kirin. Fe îzen tuyke min meharimillah. Wextê meharimê Xweda tişkî bê întihak kirin yani bê kirin kane min eşeddîm gadeben. Pir aciz. Ve ma xuyire beyne emreyn illa ixtara eyserehuma. Natiye yani tercîh heqî nate dayîn jê re nabêna tişte illa ê rehet tercîh kiriye. Evet. Yani wextê yekî gotiye mesela ji te re ewa ku ma ku çi rehet be gotiye wiya. Ve îza dexele beytehu wextê çû mala xwe kane beşeren minel beşer. Wek însanekî bû. Yeflî thewbehu yuflî ya da thewbehu cilê xwe ew dikir spîn pî tê hebûne derdixistin berê spî çêdibûn. Spî zanî pît. Belese. Ve yehlibu şatehu peza xwe didot icab kirina. Ve yexdmu nefsehu xizmeta xwe dikir. Sol malê xwe temîz dikir, didirût. Cana hindir paqiş dikir. Ve yequlu digot la yequmu ve la yeclisu illa ala tabi Hezret Elî dibêje la yequmu ve la yeclisu illa ala zikrî. Yani ra ne dûr ne çi ya zikrekî xwe da. Ve îzâ intaha ila qewmin celese heythu yentehî bihil meclis. Wextê biçûna cîkî li kurê meclis cî hebûna li wê rûnişt. He? Wek şêxê û melê ana û mudersê ana ne çû serê odê rûnedişt. He? Eka işte zêde be şêxkî were hindir û bira were ciyê ciyê boş rûnê. Wî ne de ji were qebûl dike, mele jî qebûl nake. He? Em jî belkî qebûl nekin. Gere me qebûl bike yani. Ew qebûl neke ne rast e yani. Ve emru bidalike emir dikir. Ya. Yani ew cihê kurê boş bûna li wir. Yu'tî kulle culesaî bi nesîbîhi. Ew pê rûniştana her kî bi wan re îtîfaq dikir, ne ku yekî re dikir bi yekî re nedikir. La yehsebu celîsu enne eheden ekremu eleyhî mînhu. Yek were hesab nedikir, nedigot ew pir önemê deviya nade min. Yani were denge dikir. Men calese û faradehu fî hacetîn ew fawadahu fî hacetîn. Yek pê rûniştana ya jî îhtiyacîk ji pê re xeber dana, saber ew pê re sebir dikir. Heta zora wî dibir, heta ew diçû. Yani nedigot îşê me haydê zû ke zû bêje me rê nedikir. Heta yekûne huwel munsarif, heta ew zilam diçû. Ve men se'elehu hacetû yekî îşekî jê bixwestana lem yeruddehu illa biha. Didayikê. Ew bi meysûrî min el qewl ya jî gotinekî xweş dikir. Ku tune bûna jî digot wala tune yani hebûna me bidane. Qed wese'en nase bi bastuhu ve xuluquhu. Têra îs temam însana dikir. Ew fireya wî, ew exlaqî wî. Newerê. Fesare lehum eben ji we re bûbû bav ve saru indehu fil heqî sewat heqê de tev cemê yek bûn. Meclîsû mecdû îlmî meclîsû îlmîn ve heyaîn ve sebrîn ve emane. Meclîsa Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem meclîsa ilmê bû, a heyayê bû, a sebr bû, a emanetê bû. Ecwedû nasî sedren, singê singa xwe en ê camêr bû. Ve esdeqû nasî lehceten, en ê ku dorê xeber dana, rast xeber dana. Ve elyenhum erîketen, en ê ku wiha pê re yanî meriv rabûn û rûniştina pê re nerm bû, meriv pê rehet bû. Ve ekremhum eşîreten, en ê ku qenc bû cîhet meşereta pê re. Men reahu bedîheten habe, yekî wî nû bidîtana jê tirsiya. Ve men xaletehu me'rifeten, ê ku yek tevlî bûna Pê re wî nas dikir, ehebbe jê hez dikir. Yeqûlu naîtu ê ku naîtê wî dibêje dibêje, Lem ara qeblehu wela be'dehu mîslehu sallallahu aleyhi ve sellem. Berî wî piştî wî min yekî wek wî nedî. Fêm kir? Weqed kesallahu Nebiyehu libasel cemal. Xwedayê Teala cilê xweşkayiyê lê kir. Û elqa aleyhî mehebbeten û mehabeten minhu hezkirinê avêt û serê û heybetê. Wesefe el Berra bnu Azib, Berra bnu Azib wesfî de radiyallahu anhu, Hezretî Berra û sahabî ye. Feqale dibê kane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merbu'an, orte bû. Ne pir dirêj ne pir kin bû. Ve qed re'eytu fî hulletin hemra dibê carekê min wî dibinê ebakî sor dadî eba. Ma re'eytu şey'en qettu ehsene min. Tişkî jê xweştir min nedî. Ve wesefe Ebu Hureyre radiyallahu anhu wesfê Resulullah de dibêje feqale kane reb'e orte bû. Ve huve ile tûlî eqreb ta piçkekî bi ser dirêjayiyê diçû. Şedîdul beyaz spî bû, eswedü şe'ri lihye mûyê riyê wî pir reş bûn, hesenü thegr ewa ewê wî diranê wî yê pêşiyê ew bi xweşik bûn. Ehdeb Bijankî wî mezin bûn. Ehdeb eş'ar el-eynê yanî ew ê çava pir bûn. Gotiye ehdeb tewîl eş'ar. Yani ew ê bijankî wan dirêj bûn. Be'îd ma beyne el-menkebî namilî fire bû. Îlla en qal heta dibêje lem ara mîthlehu qeblo wela ba'd. Ne berê ne pişa min wekî wekî wî nedî. Ve yeqûlu Enes radiyallahu anhu Hazreti Enes bêje ma mesestu dîbacen. Min dest neda ewekî îpekî wela herîn ew jî îpek e min dest nedayê kê elyene min kefê Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem ku ji kefê Resûla diha nerm dibe wela şememtu raîheten qettu atyebe min raîheti Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem min tu bîna xweş bîn nekiriye ku ji bîna wî xweştir ji bîna Resûla xweştir bîn nekiriye bîna şexsê wî a. Hediya. Wa axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Tamam. Mele Eyüp. Şey kitaba te Siret-i Hatem-i Nebiyyin a Nedviye navê te jî Mele Eyüp e. Ne werê? Kurê navê bavê te çi bû? Fethullah. Kurê Mele Fethullah. Yalçın tornê Sêde Mele Mele Ehmedê Qoxî. Sêde Mele Ehmed Qoxîtî meşhûr e. Tamam. Xwedê rehma xwe lê bike. Û Rabbê Alemê bike wesîla qenciyê vê kitabê înşallah. Bila bê qeydkirin vê bimirin, ilkênkî Misliman bivînin bêj rehma Xwedê li Eyûb ba.